ya chuan mo mana kadi thang korlanu kan chi kha asak mel moi chi mi tha lo cha me kan chi khoya chuan che mo khoyan nge mo I om ta kan chi o kan chi nang ton lo nan khwa re nga se to e mai at hin lai ro mangai na chu shil fia chuak thiam si lo ya an ka pai ten ti hian min lana nang ma ke ma ngai em sin nang man ke ma ngai ve lo ami ke chu lung len tam ta tuar to nang ma ngain ke chu mi tui tam to ati an run sanga ngai ngam te a khoyang loi ve nan tin lung chim te a bia thu shil dun nan ti kan chi nang ma in khong e nang ma ke ma ina lo le ngang kan chi o kan chi nang ma nga in ke po lung le tam to mo le ma se ngai te chi le quang sang vàng mây mây hian mo a chun le zua lung lai sang lâu vàng